Scoreboard, John. Stefan! Coming out! Go, Barca! Ek het altyd maar nou so mooi geraak en om te anticipate. Skors gespaar. Stefan, jullie moet keer! Jullie moet keer! Team! Mooi, Barca! Keer, Barca! Tackle!
Hij heeft op zichzelf genomen. Hey, Bono, watch look at his fun. Why am I going? Wat is er misschien de jaren? Jalan, hadap, jalan.
Stef. Kom Stefan, weg! Stefan, weg! Speel om, Marty! Martin! Martin! Yes! Speel hem weer! SG, same side! Speel! Go Jaden! I swap! Pop! That's it. Trini verkeerde out. Enough! Die speelt weer achter. Upstairs, Chucky. Mom Dyken, no. Penalty. Really good! Kom Meisters! Kom Chucky! Kom Brad, kom bro! Kom Maxa! Skrap! Blomstedt! Hou on! Offside! Offside, Ref! Spelen van die grond af, die moet gewoon los. Rustig! Chase, Jock! Chase, Jock! Kom Chucky! Kom Nago! Zijn gebleven, Jock. Is dat right? Op! Kom Troiken!
Pick him up. Pick him up. Pick him up. Kom Troyke. Kom Marcel, maar kom! Kom je nou weer clean? Aiden, mijn cooler bag alsjeblieft kan creëren voor mij. Tjanga, wat is dit cooler bag voor please? No, what's up bag? No, the cooler bag. What is my office? Hallo Neta. Hallo. Zayden! Zayden! Kom eens spelen jongens. Kom eens spelen. Kom eens van die bal naar Annetje. Kom eens spelen naar Annetje. Kom maar, Jonne! Dominate! Dominate! Speel hem! Kom zo! Kom zo! Tien hoor! Hij heeft die bal niet graag. Hou hem op! Hou hem op! Hou hem op! Graag. Blitz! Kom op, Stefan! Bal nou!
Ivan, respeita. Respeita o seu spel. Respeita. Under. Yes. Right, Luciano. Luciano. Up now. Deliberate. Is it deliberate? Holding. Under. Fala um rato. Para. Watch their ball. Hey. Yeah, that's what Chase nice work. Nice work. Good, nice hit. This is the high school ball. Is that a mid kick? Okay. Kick on. Remove one. Still working. Donkey, up people. Oh, shit. For the ball. Holding. Fuck that. Donkey. No. Loose now. Donkey. Yes. Harness.
penalty! Keep on! Keep on! Penalty! Baie geluk. Julle wen hier so 14 punte teenoor 12. Pragtige wedstryd. Maklik die hoogtepunt van die dag. Maar nou maak ons gereed vir hierdie volgende wedstryd, die twee eerste spanne van hierdie twee skole. Ons het hier baie welkom sê hier so by Werkswil Akademie. As jy nou weer so ondersteun het, ondanks ook dat jy